Ok, acá, que se mire, ok. ¡Cristian! No entiendo que no lo toques. ¡Cristian, quítase! Es que Cristian lo arruina todo, los explota. Mira, yo me quité, mira, yo me quité. Pero no lo hace falta porque queremos hacer el video. ¡Wow! Ajá. ¡Qué fácil! Ok. ¡Qué fácil! Qué fácil, es duro. A ver. Es duro para los chiquitos. Otra vez yo. ¿Por qué no me gusta cauchar yo? ¿Vieron? Sí, yo vi. Es más grande, ¿verdad? Es más grande. A ver, hay que hacerlo con un pedazo más chiquito ahora, a ver si hay diferencia. ¿Para qué tengas? ¿Estás grabando todavía? Yo quiero. Ok. No, un poquito más. Yo quiero. Ajá, como ahí. Yo quiero. No, es solo para que lo Solo agarren. para tener esto, ¿ok? Ahorita A después ver, tú lo a ver, ves. un poquito, dame un poquito de verdad. Pero que no se les pegue la mano. Espérate, ti. Ya, pero ya. Siempre se va al piso. ¿Por qué no algo más grande? Venga. O algo- algo- Dos de los bancos. Dos bancos. Ok, denme el slam a Jordan. No, tonto. Uy. Yo me quiero sentar, no me encanta. A ver, pues ¿para qué lo echaste al piso? A ver. No, no lo hagan todavía. ¡Ey! No toquen el slime. Mira lo que hizo Jordan, lo echó del piso, pero es bueno que esto se quita. Titi, pues lo hacemos aquí. ¿A dónde? En el suelo. No, porque mira, todavía deja. En un lugar que no se pegue. Como hay que traer algo ponerlo en el piso que no se caiga. Ajá, ajá. Pero Vamos a buscar. Me echaron tu teléfono. Vamos. Mamá, tu iPhone. Que ya. Bueno, hazlo en una bola, por favor. Ok, ahora. No lo vayas a tachar, Cristian. No toques, no toques. Nadie toque. ¡Se pegó! Hazlo. A ver. ¿Qué, Jordan? Sí. No te voy a dar slime. Entonces no te vamos a hacer squishy. Jalala, pu. A mí se me van a hacer uno. A mí también va. No. Vamos aquí un poquito cada uno, nomás un poquito. Que no esté. Mira, ya la Jordan. ¡Se pegó! ¡Ey! Stephanie y Michelle, yo tengo una idea. ¿Qué? ¿Cuál? Espérate, ahora Otra vez, Titi, otra vez. No pegué más. Es un pedazo. Pueden poner el slime acá, después lo ponen así, como lo hicieron, después le pueden hacer así, como una pelota así. Pues eso hacemos. Oh, ya sé que lo que está diciendo Pedrón. Como lo que hacen en los videos esos. Que lo hagamos así, ¿va? Después pongamos eso y después no hay que hacerle así, sino hacerle en una pared y después hacerle así. Hay que tratar la ver. Ok, pero ¿qué tenemos que hacer como mucho casi? Hay que estirarlo, estíralo. No, estíralo muy bien como para que se... A ver, lo más es que como está grande de acá, a ver si va a abrir. Mira. Ok, ahora. No lo ¿Qué te lo toques. haces? Hazlo. Ah, no se hace. No, yo no dije así, Stephanie. No sé cómo que le agarren mucho y le hacen así, pero le hacen así, ¿sabes? Oh. Sí, como le hacen así. Para que. Stephanie, como le ¿Ya hacen estás así. grabando? Sí. Bueno, bien. Ok, quítense. Ok. No lo quiten con su mano. ¡Wow! Yo no dije que lo quiten con su mano, eso. Pero cállate. No andaba hablando de eso. Nadie te va a escuchar a tus ideas. A ver. Bueno, al menos que nos da ideas a nosotros de tus ideas. ¿Ya entiendes cómo es? ¿Entiendes cómo es que deja con una gran bola así? Oh.
díganle a los güeros que cierran la puerta. Porque Ok, mira, mamá, espérate, mira. si ya las miré de allá que hicieron una gran... Sí, no miraste. Y los otros grabando el video. ¿Estás mirando esto, mamá? Porque después de que lo grabemos, ¿no? Quítense. Tengo hackeo. Lo que la... Sí, hay que hacerlo otra vez. 44, 45, Ok, trae el otro banco de allá. 47, 48. Quiero traer el otro banco de allá. Que slime. ¿Por qué? Para que hagamos grandes burbujas. Wow. ¿Qué hay otro? Ok, gracias. Elin, te coge mis audífonos. Ok, gonna make some slime. Quiero Laura, ve a pararte allá. O no, acá. No, aquí, mira. Ok, Porque ya la más- pero quítese, Cristian, no haga eso. Ok, hagan todo para allá, para no me va a pegar en nada de eso y no me... Es que yo me quiero sentar. Pues siéntate, allá no es así, por eso te están diciendo allá. Acá, mira. Carol, agárralo. No vayas a pegar slime en mi phone. Ponlo bien la cámara. Ok. Cristian, no mire. Está pequeña. Pero hizo más grande. Dejaré que te quites la pulsera, ¿va? No puedo. ¿No puedes? Tengo que darle aquí. ¿Te ayudo? Mira, aprieta esta cosa de aquí. Y después lo jalas. Vale. Ok, ahora hay que hacerle... Lo que como... Hay que pegarlo bien. Ya. Es que no se pegan porque... Ok, lista. 1, 2, 3. ¡Agárrenlo todos! ¡Rápido! ¡Se está cayendo al piso! Se está cayendo al piso. Ve, ¿por qué repites lo mismo que yo? En vez de ayudar, miren. ¡Ay, Mira, yo me chorré toda esta vez. Miren, ¿qué hice? ¿Por qué lo tachas, pues? Ah, pero yo les dije que ayuden. ¡Oh, Titi! Oh my God. ¡Qué cool! Pero es mejor que todos hagan para allá. Sí, otro lado. todos háganse para allá. Pero hay que quitarles el slime primero. Vente para acá mejor, ve. Con ese para que no haya mucho... No esté muy incómodo. Ok. Ok, háganle así las manos. Ay, ¿alguien me ayuda, Titi? ¿De qué? Sí, ven. Es que yo me chorré hasta las piernas, me chorré. Qué bueno que no estaba usando pantalones. ¡Wow, qué fácil! ¿Escuchas? ¿Ya? Gracias. Ok. Ok. Hay que llevar la cámara para allá. Ya, apriétalo. Ok. And welcome back to our show. ¡Qué cool eso! Michelle, di algo. ¡Qué cool eso! Okay, now let's do semis. Michelle, di algo. And that's me. Five. Carol, let the camera go. Why did you even hit me? Este color está bonito ahora. Está como el tío, como el agua. Porque le eché amarillo y azul. Bueno, pero... Ok, rápido. Titi, no puedo ver el slime. Pues vente como para acá, ve. ¿Dónde está Cristian? Pero Cristian, tú quédate ahí. Jordan, quítate. Ya sé por qué no funciona. Hay que agarrarlo, hay que agarrar igual de ancho. Hay que agarrar con un poquito ancho. No, qué Es fácil, es duro. No, qué fácil, no. Qué fácil, no. Hay que agarrar con un poquito bolsito para que se haga la burbuja y se haga como... como bolsito aquí así. Así es. Voy a estar acá. Vayan para allá. Cristian, te dije que no te muevas tú. Solo él.
preocupe de Dale. eso. Vamos a probar. Siete, Jordan está saliendo. 1, 2, 3. Nada más que este juego dijo no. ¿Ah? Uy. Hay que tratar de hacerlo en ese asiento. A ver. No se pega. Yo ya no encontré. O en el piso de la sala o algo. Hay que hacer una grande por favor. Pero no sé si te lo va a dejar. ¿Ah? ¿Te lo va a dejar? Ok, dile. Au, Cristian. ¿Puedes tener slime?